Bonjour et bienvenue dans cette micro-introduction ou micro-tuto concernant SIBL. Alors SIBL, qu'est-ce que c'est? C'est un plugin qui va nous permettre d'utiliser des SIBL qui sont en fait des images basées sur des HDRI, mais avec une facilité assez déconcertante quant au placement et à l'utilisation de la chose. Alors première chose à faire, évidemment, nous allons aller sur Internet. J'ai tapé SIBL dans les recherches et j'ai donc comme premier résultat SIBL Archive HDR Labs. Nous allons cliquer là, nous avons donc ici une archive de toute une série d'images qui va apparaître au fur et à mesure sur l'écran, et en fait ceci sont donc toutes les images gratuites auxquelles vous allez avoir droit. Nous allons donc en prendre quelques-unes déjà. Je vais prendre par exemple Alex Apartment, on va faire OK, on va lui demander de bien l'enregistrer comme ceci. On va prendre Arch Pine Tree, Barcelona Rooftops, et nous prendrons en dernier le basketball count, comme ceci. Donc hdrlabs.com, SIBL, je vous donnerai également les liens en dessous de la vidéo. Une fois que vous avez vos images, ce qui est intéressant d'obtenir bien entendu, eh bien nous allons aller dans Software, et je vais chercher le lien vers le software pour Cinema 4D, bien entendu. Je clique dessus, j'arrive chez Microbion, et tout en dessous ici, vous allez trouver Download SIBL version 1.5 jusqu'à la version 12, et ici donc la version 1.5 pour la R14. Alors pas de panique, il fonctionne toujours aussi bien avec les versions antérieures, je dirais la version R18 par exemple. Voilà, je confirme la chose comme ceci. Nous allons donc maintenant, si je bascule la fenêtre, voilà les différentes choses que je vais retrouver. Alors c'est ceci bien entendu. Donc première opération, clic droit et on va aller extraire vers SIBL R14. Je vais supprimer l'archive pour une question de clarté. Et ici j'ai les différentes choses dont je vais avoir besoin. Donc Alex Apartment, je vais le Arch Pine Tree, même chose. Barcelona Rooftops, même chose. Basketball court aussi. 1, 2, 3, 4. Voilà qui est fait. Je vais donc déplacer de cette fenêtre, donc vous ne la verrez plus pour l'instant. Je vais fermer mon navigateur internet. Je vais créer ici un répertoire que je vais appeler simplement SIBL. Attention bien entendu de ne pas avoir des répertoires dans d'autres répertoires. C'est-à-dire que vos archives que vous allez donc télécharger sur internet, vous allez pouvoir maintenant les mettre à la base. Je sélectionne tout ceci, je vais les copier ici, comme ceci, et ce que je vais faire du plugin, CTRL-C, ou commande-C si vous êtes sur Mac, et je vais aller dans mon Cinema 4D R18, c'est-à-dire c'est le lien vers mes plugins au niveau du user, plugin, clic droit, et je vais coller. SIBL Loader est bien installé, je vais pouvoir lancer mon programme. Donc ici sur le bureau, j'ai mon SIBL répertoire avec mes différentes images qui sont sauvegardées. Je ferme ceci, je vais lancer la version R18 de Cinema 4D, ça fonctionne avec la R15, 16, 17, etc. Un petit peu de patience car mon C4D est un petit peu chargé. Au niveau des plugins, voilà, nous vérifions module externe et nous avons donc ici SIBL Loader. Je vais le lancer. Pour l'instant, on voit que j'avais déjà créé une collection test que je vais d'ailleurs supprimer, mais je vois ici qu'il n'y a plus rien puisque j'avais enlevé complètement le lien. Donc je vais aller premièrement dans l'onglet Préférences. Je vais faire Remove Collection, comme ça nous sommes sûrs, et on va pouvoir recommencer à zéro. Préférences, alors je vais donc ici faire Add Collection. On va faire un test 2 éventuellement, vous l'appelez comme vous voulez. Et je vais aller cliquer sur ce petit lien pour retrouver mon répertoire. Il est donc ici avec mes 4 choses qui ont été placées dedans. Mes 4 répertoires. Je fais OK. Petit souci de lien. Nous allons réessayer. Un petit Remove Collection. Oui. On va quand même vérifier une petite chose. À la limite, l'erreur est intéressante à avoir. Alex Apartment, voilà. Donc ce genre de choses là arrive. Il faut éviter que vous ayez les choses encapsulées comme ça. Donc on va vite tout remodifier. Alors désolé pour l'erreur, mais comme ça je dirais
vous n'oublierez plus. On va faire coller. Pine Trees, même chose. CTRL X, c'est un problème PC, c'est quelque chose que vous ne rencontrerez pas sur Mac. Voilà, Barcelona Rooftops. CTRL X. J'aurais dû en fait extraire ici et non pas extraire dans un répertoire. On vérifie, nous avons bien les images directement en ouvrant le répertoire. Voilà ce qu'il nous faut. Fermer ceci, je reviens dans mon C4D, je retourne dans Préférences, je vais faire Remove Collection, oui. Et ici, je vais faire donc un Add Collection, test 3. Le lien SIBL, ok. Vous voyez que les images apparaissent directement dans le preset browser et ceci est ce que vous auriez besoin pour travailler avec SIBL. Voilà qui est fait. Nous allons donc faire un petit test rapide. On va créer un plan. On va créer également ici un pantin. Ce que je vais faire également, c'est que maintenant j'ai juste besoin du SIBL. Donc on va simplement le reprendre. Donc module externe SIBL loader. Et on va prendre par exemple cette image-là. Je clique dessus. Il me fait basculer à l'onglet suivant, plus exactement Preset Details. Alors Setup GI, puisque ça fonctionne bien avec l'illumination globale. On peut lui demander de remplacer la place du soleil plus exactement avec un spot. On peut tout laisser par défaut. Donc ici, on va juste lui demander de faire Apply Preset, comme ceci. Alors on voit que les choses sont apparues en arrière-plan. Je peux faire un rendu ici, petit calcul de GI, et je vois donc que ça fonctionne correctement. Si par hasard, évidemment, vous avez envie de masquer la partie arrière, donc là c'est juste retrouver le bon, c'est-à-dire qu'on va essayer de voir ici, c'était donc celui-là. Je vais prendre la propriété et lui demander par exemple dans ce cas-ci d'être invisible à la caméra. On refait un rendu, comme ceci, calcul d'illumination globale, et j'ai donc utilisé le SIBL, mais sans montrer mon image. Bien entendu, vous pouvez très bien intégrer les éléments 3D dans une photo. Dans ce cas-là, vous laissez bien entendu ceci visible. Donc la propriété du sky, vous la rendez à nouveau visible pour bien la voir dans votre vue caméra. Rien de très compliqué à utiliser. Alors par exemple, disons que maintenant j'ai changé d'avis, je ne veux plus utiliser ceci. Donc ne modifiez pas comme il est bien indiqué quoi que ce soit ici. Et donc ce que je vais faire, je vais retourner dans mon plugin, module externe, SIBL Loader et Preset Detail. Je vais demander ici de faire un nettoyage. Donc Clear SIBL Preset from Scene. Ne touchez à rien d'autre autrement. Il va faire tout le travail lui-même. Voilà. J'ai effacé. Vous voyez bien que tout a disparu. Et je peux évidemment de la même manière reprendre un SIBL Loader et par exemple prendre autre chose. Je le sélectionne et je fais Apply Preset. Donc vérifiez bien les options ici pour voir ce que vous voulez. Bon, c'est en anglais, mais c'est pas très compliqué à comprendre. Si jamais vous voulez par exemple écraser une version précédente, eh bien vous pouvez le faire ici en cochant simplement Overwrite Existing Setup. Là, vous allez pouvoir choisir donc les différents moteurs de rendu. Il est compatible V-Ray aussi si vous possédez V-Ray. Je vais faire un Apply Preset comme ceci. Faire un rendu. Et on est donc sur une image qui ne se voit pas dans la vue, mais peu importe, au rendu, elle se voit. Voilà pour cette micro-introduction à SIBL. Allez voir sur le site, téléchargez les choses au fur et à mesure. Attention, il y a une quantité assez phénoménale de choses et il y a des mises à jour assez régulières. Nous nous retrouvons pour un prochain tutoriel ou tips and tricks, comme on les appelle.